terve mehe üks indikaatoritest. Ma ei tea, kas mehed on mõelnud selle peale, ma ise alles ka mõned aastad tagasi hakkasin mõtlema, et kuulisin siin teada, et see on normaalne märk. Hommikune siis erektsioon. See on see, et sul on testosteroon hommikul üleval ja kui seda ei ole, siis nagu, mis toimub? Kui seda ei ole, siis tasub hakata mõtlema, et okei, mis toimub. Et ma reaalselt nagu mingi hetk olin mures just selle pärast mõtlesin, et kas nagu jabur ei ole või ma mäletan noore poisini ja tegelikult täna see samamoodi ja ma arvan, jälle asi, millest üldse ei räägita, eks ole, aga see koht, et kui paljudel, see on, mida ma nüüd naisele öelnud. Ma olen seda naisele, ma ütlen sulle ka seda, ma ütlen vaatajatele ja kuulajatele, kes on naised. Kui te saaks kogeda seda, mida mehed kogevad, kus erektsioon toimub suvalistel hetkedel, siis see on päris imelik ja see on väga veider ja see on väga häiriv mõnikord. Ja siis sa mõtledki, et ma võin vabalt lihtsalt istuda bussis, sõita, eks ole, ja vaadata aknast välja ja lihtsalt tunned, et okei. See on üliterve. Midagi toimub, hormoonid möllavad. Ja, absoluutselt. Ja siin ei pea üldse mingi mõttejada sellele läinud, ei ole mingid seksuaalsed mõtted või mingid asja, vaid lihtsalt juhtub. Et see on asi, mida tahaks testina nii-öelda sellele, me kohe jõuame ka, anda naistele proovida, mis tunne see on niimoodi elada, kui sul on lihtsalt kogu aeg midagi nagu pitsitab, aga naistel näiteks mina nagu terve naisena ütlen ka, et neid olukordi, kus sa nagu, ma ei tea, oled mingis, see vist ei lähe naistel ikkagi juhuslikult, et mingi väike stimulatsioon kuskil on, aga see, et sa lihtsalt märgud ja sul on mingi uppadi on ju, et see on ka lahe, aga muidugi kindlasti mitte võrrelda mehega, aga see on ja lahe. See on kontrollimatu teatud hetked, nagu on võib-olla need menstruatsioonitsükli valud. Absoluutselt.